Ok, kaka dada, baba, mama wapa kwetu mjini Bukavu. IBTC Film School inawajia na mafunzo mbalimbali kwa vijana wote ambao wanatarajia kuifanya technology. Na IBTC Film School, comme je vous l'ai dit, mon émission ilipita précédemment que haikuwa fanya mzaa. IBTC Film School iko na déjà na bon nombre ya étudiants benye biko bana apprendre déjà na bana profiter kuma fruits zabo kuma service bana rendre déjà public ya Bukavu, raison pour laquelle tupenda tuzogele ba étudiants fulani ambao déjà balishaanza bénéficier na ku inciter na ku inviter bingine ba jeune benye balikuwa wanaanza ke ni fiction, balikuwa wanaanza ke ni rêve. Bon, il est toujours normal chez IBTC de pouvoir organiser quelque chose. Raison pour laquelle tout à zogele à kaka kwanza déjà je vais profiter ma service na ma fruit za IBTC. Jambo kaka. Jambo. Unafanya nini ku IBTC? Ku IBTC ninafanya filmage. Filmage. Et à partir de filmage je pata ku IBTC, tu vois que ça va ou ça ne va pas? Vraiment naona que ni kitu moja très important sana, naona que inaendeka mzuri. Unaweza ambia nini bali bingine bajini benga bangana rêver au lieu de profiter na hii moment yenye IBTC deje kwa pakote Bukavu? Kama ndezembea bajangu benzangu bajene ki vraiment bakuye bapate kile kitu kinamini konapata ba bénéficier kwa hiyo. Déjà kaka tu abantambia kiko nafanya filmage na natupreze que tout va dans la normale. Na mwingine kaka tumzogele basi. Jambo kaka. Jambo sana. Na ni mwanafunzi ama mwalimu? Ni mwanafunzi. Unasoma nini ku IBTC? Mimi nafanya filmage. Filmage, est-ce que filmage ça va ou ça ne va pas chez IBTC? Filmage kabisa ça va très bien. Est-ce qu'on est encouragé mwingine jeune akiwa ku IBTC na hata kwa DC vraiment? Oui, d'ailleurs naambia ba jeune wote bakuye parce que tuko tunafanya filmage professionnel hapa ku IBTC. Ok, merci beaucoup. Walikuwa waetudiant ambao wanafanya filmage, tuzogele wengine waetudiant tuone nao wanafanya vitu gani ku IBTC na watuambie kama IBTC na promettre ama hapana. Isibaki tu question ya kusema bila kuona matunda ya IBTC. Tumzogele basi mwingine kaka karibu yetu ambaye anasema ni ku IBTC. Jambo papa. Jambo sana baba. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Christian Kalondawa. Papa Christian Kalondawa, na uko étudiant ku IBTC ama uko tu kia visiter uko mwalimu bien? Hapana, mimi niko étudiant hapa. Ku IBTC unasoma nini papa Kalondawa? Mimi nafanya conception ya site web. Conception ya site web. Et déjà là on a que avec mafunzo ya ile wanakupatia juu kwa un jour concepteur ma site web ça va? Ndio inaendelea kabisa. Juu shafa 3 jours hapa sasa tunaanza. Antuka mambo ni sawa na ukipenda tutaonesha yenyewe kunafanya. Déjà papa Christian alishaanza déjà savoir quelque chose, alishaanza intérioriser quelque chose. Déjà on est à te expliquer au niveau gani pale kwenye uko déjà. Hapa niko na concession juu ya nani hapa ni titre, juu ya adresse ya web. Kwa hapa ni kichwa ndio tete. Hapa hivi unaweza andika jina kani Bukavu, ni Bukavu niko na besoin ni créer site ya web. Bon hapa sasa inabidi ni arranger vitu yote kisiko naenda mzuri. Mimi naomba nitie vitu nyeko vya mzuri. Vitu wenyewe vinapendeza mbele ya watu. Ndio maana unakutana niko nafanya hapa. Mwingine mwanaona anaweza sema mchezo lakini ni vitu wenyewe naomba akili na kunatumika kunaangalia vile kunafanya. Papa Christian, est-ce que unaweza ambia sana nini ile nyingine ni bon nombre ya watu wenye bangana zake IBTC comme rêve ama iko mu fiction ama iko mu mythe? Est-ce que unaweza waambia nini? Aujourd'hui c'est par rapport à ma flux déjà ushaanza bénéficier. Juu ya napenda niambie watu kusema kwamba kuliko mwende nafasi nyingine ni lazima mkuje na muangalie mambo kisi iko naendeka ili usiibwe kwa mtu mwingine, lakini ya maana ujue kenye wewe peke juu teknolojia inaendelea, na kama teknolojia inaendelea na wanakuletea hapa nyumbani ni lazima ufanye kitu kinyi kinapendeza watu. Sasa kisema ekipe zetu hapa kuko ma ekipe zazina site web. Sasa ya maana kama unapenda ukuye hata ba secretary wa ma ekipe bakuye baangalie bafanye batumike juu basi wadanganye wala basikuwa wapiga maforfait kila siku juu ya kutuma ma license fasi nyingine mwingine ndio batumikie. Ndio yenyewe nilikuwa penda niwaambie watu iko wazee wala wa vijana karibu. Ok, merci beaucoup papa Christian.
Kaka dada, monde inaendelea na ukiendelea na review utajikutana tu vraiment huko nabakia kila siku nyuma. Kwa wale wote ambao walikuwa wakitarajia kwenda nchi jirani ajili ya kuweza kufanya vitu fulani, IBTC Film School inabafasilite matashi. Olia kwenda tena ma pays voisins, niende Burundi, niende Uganda, niende sijue Rwanda juu ya kufanya quelque chose na concernant informatique. IBTC ilisha bazogelea deja pa karibu ina facilite matashi. Mais aussi naona mwingine kaka karibu yangu, sijue naende Buzogele tu ni nani? Jambo kaka. Jambo sana. Na wewe ni nani kwa hapa ku IBTC? Mimi nimeitwa Steven Kaikwa, niko mwalimu wa graphic design. Uko mwalimu wa graphic design. Na ile graphic design ina avantage gani kwa mtu anaweza kuapprendre na graphic design hapa ku IBTC? Asante sana. Graphic design ina avantage nyingi sana. Ukikia kwenye IBTC unasoma graphic design, uko na chance ya kutumika maafishi kama vile tumeona maafishi ya gospel, hata maafishi wa profane, hata mabana tumefanya hata ma business card. Vimekuwa vitu mingi sana kabisa ambao tumefika, ndio maana tumewakaribisha wote, wanaweza kufika. Karibu sana. Hakutakuwa deception mtu akikia IBTC? Hapana kabisa, kama vile mnaona ni wanafunzi wao wanesha kufanya hii ma resultat hapa, ni kama vile yamekuwa kwenye exercice yake ya design ya gospel. Hapa imekuwa kwa introduction, ilikuwa mwanafunzi ambaye nilikuwa naye ku ereza mbele amekisha kutoka, lakini exercice yake hapa nilikuwa ingali natia ma correction, na dans quelques jours unaona kama kushakuwa amelioration, angana napanga vitu na unaona kama mambo yatakuwa safi kabisa. Hatuseme muvide vitu vimeonekana, tuko na preuve la appui kama kazi inaendelea vizuri. Asante basi. Tunashukuru sana. Bon, mimi naitwa kwa jina la Kamola Brigadier Jean-Claude, ni president provincial de photographe et cameraman ya province ya Sud Kivu. Ninaitwa kwa jina ya Deogracias Bashimbe Lugerero, niko secrétaire provincial de photographe cameraman de Sud Kivu. Tulipenda tuongelee kuhusu IBTC. Wewe kama vile president ambao una reglementer ile service, unaona IBTC aje na ujio ya kuencourager batu ama hapana? Bon, mimi binafsi wakati IBTC ilifika hapa nilikuwa vraiment nikimshukuru Mungu kuona imefika, parce qu'il ilikuwa déjà parmi objectif yenye tulikuwa nayo mu plan d'action juu ya kuongoza wa photographe cameraman, parce que nilisema kama il y a longtemps nilifanya experience, nilipita ma province, ma commune, ma territoire, j'ai retrouvé que ba photographe bengi ku 100% ku 10% yenye ilipase ku ma formation. Alors mimi binafsi nilikuwa natafuta nafasi gani tutafungula masomo ya kufunza wa photographe cameraman kwa kuongezea ujuzi. Alors wakati IBTC ilifika hapa, mimi nilikuwa kwanza kufika mwa bureau kwa kujirenseigner, kwa kuangalia, kuuliza reglement itakuwa namna gani, na nilishukuru mkubwa wa IBTC alifika akanielezea ukweli, akanionyesha kama kweli wanakuja juu ya kufanya formation de prise de vie mu province ya Sud Kivu, banakuja kufungula ndio masomo. Na wakati nilikuta vile, mimi nilifurahi, nikasema voilà, bali nionyesha bifaa yote, baka ni convaincre en tout cas, nikasema na ni kweli inawezekana. Kwanza tulisema asante sana ya ujio ya IBTC hapa Sud Kivu, kwa maana kuna miaka ya kutosha tulikuwa tunalia tupate shule yenye kuwa na hii ujuzi ya kuwaongezea wa photographe cameraman wetu ujuzi mwingine, sababu yenye wanafanyaka iko treba par rapport na yenye tunaona IBTC iko nayo kwa kutupatia. Wakati tulikutana na chef de division en culture des arts, akanambia kweli wanakuja juu ya masomo, muungane pamoja kusudi tuangalie namna gani tutaongezea wa photographe cameraman wetu wa province ujuzi, parce que ilionekana kama haba wengi hawana ile ujuzi, wanakamata mwele sense mu cadre ya kukamata tu. Na ndio maana nilisema kama IBTC mi binafsi niliunga mkono. Ile kuyunga mkono ndafanya gisi yote kwa kusensibiliser wa photographe wote tukamate IBTC kama vile ndio fasi yetu sasa ya kufanya recyclage. Tutarecycler ba photographe cameraman a partir ya biti IBTC. Alors, kila photographe yote ningemsi mwenye anatafuta kabisa na mwenye ngana heshimia kazi yake afike sasa kujiandikisha, tuanze pamoja. Tuliomba wa photographe cameraman wetu wa Sud Kivu wajiandae kama vile walianzia katika mji mkuu vile ya Bukavu. Wakati tutakuwa ma territoire, wale wa ma territoire nao tuko tunawahimiza wajitayarishe, kisha vile na ma territoire nazo pia ziambo atepa, sababu iko kazi nzuri na iko avenir mzuri ya province yetu ya Sud Kivu. Parce que mi binafsi
nilisema kama photographe mwenye hata kuwa deja mu formation vraiment mu miaka itakuja hata kwa nafasi mu terrain parce que tulikuta kama terrain nayo yetu inaharibika. Niko na reclamation ya ba photographe benye kama banajita ba professionnel banaona kama kazi na kufa na banani biko na kazi habajulikani. Parce que ça nilifanya experience banauliza sasa president ni Bairiri mniuliza koko mwenye aliuliza akasema sasa koma kone mwenye tunapasha yua photographe namna gani qui est photographe qui n'est pas photographe. Alors mimi sina na kurepondre parce que mimi nayo kama un photographe cameraman anapasha kuwa na formation. Alors nikajikuta kuko bamingi habana formation. Kumbe nikakuta bale bongine bote habana formation. Kumbe hivi des gens ndonda yua kuqualifier binya batafanya première promotion. Après première promotion, parce que tu sais yanza, tu t'as qualifié maintenant qui est le photographe et qui n'est pas le photographe. Il est ndajibia mzuri na ndakanda patia bale benye balipata balipana balianza formation nafasi ya kwanza kwa kukamata prise de vie province. Parce que mimi mwenyewe ndaona na bakubwa wa nchi na mwingine ndamuonesha kama hatutaki tena bale ba charlatan mu juu ya kukamata mafoto mu province. Kumbe benye banaruhusiwa sasa kamata foto. Inafaa bakwe bale bashapita deja ma formation kusudi tuyue kazi ambayo tuko nafanya parce que nilikuwa kuta kama kazi ya photo vraiment ni kazi ya muhimu sana, ça donne l'historique de notre ya maisha yetu. IBTC tunasema vraiment que soit la bienvenue huku kwetu, sababu mara nyingi tulikuwa tunalia tupate kundi au organisation moja yenyewe iweze kutusaidia, sababu fotografi wengi wanafanya tu na njoo wanakuwa na probleme na ba client wakati banaharibisha makarte CD nini za wale wa client wapo na maproblemu sababu hawana ujuzi ingine. Mais a partir ya IBTC tunajua kama hii promotion ya kwanza sasa inatoka itaacha sura nzuri na itaendelesha sura nzuri hapa Sud Kivu et pourquoi pas la République démocratique du Congo en général. Sasa unaweza ambia les populations ya Sud Kivu nini? Naomba wa population ya Sud Kivu yote bajiunge sasa bakuje ku IBTC na bajiunge pia na sisi association des photographes cameramen. Wale wote wale wazazi ambao wako na watoto wawalete tuwafunze, wale surtout bale benye wanapenda parce que nilikuwa kuta kama population ya Sud Kivu inapenda kamata foto sana. Juu ukiona mtu anajiinteresse kwa kamata na appareil ya foto ya telefone tout ça niko na wanapenda. Kumbe tunapanda sasa vie kubale bote benye wanapenda kamata foto bakuye kufanya formation pourvu que musa tunaanza musako kwa banyaba kufanya formation. Tusikute unaanza tuambia kama uko na doa kukamata foto mamake tulikuita kukuya. Hivi tunabaita mzazi muiko na mtoto mwenye anapenda kufanya ufundi parce que niko na regetea hata kwa bazazi banapana franga kwa universite manini mais utakuta anapata licence mais hana kazi. Sasa unajikuta pourquoi alipoteza franga mingi ku licence au mamake kulikuwa mwae ya kupata grade yake ou bien brevet yake na anaanza kazi yepeke. Kumbi bakamata bale bote balishapata ma licence bana makazi bakuye baanze formation dans X temps après 3 mois batafungula kazi yake ya bien notona kila mtu anaanza kazi anaanza quand même naye anapata emploi parce que tuliokuta kama bengi banakosa emploi na baingia mu kazi ya ubandi. Ile ubandi ndio tunapenda ku neutraliser mu province yetu ya Sud Kivu. Tunapenda kila mtu akuwe na kazi na ile kazi tuifunze na itatusaidia mu province. Donc population yote tunabaomba bafike pourvu que tuanze pamoja mwingine yetu na kuisafisha kazi yetu ya kazi ya photo na image na meme na nyie Bairiri kuko ba photographe kama meme iko ma maison de presse bakuye baongeze ma ujuzi parce nilikuta hata mimi mwenyewe iko attaché kwa maison de presse mais soko naona mutere analeta ma image zenye vraiment haziko bien sasa zinapita ku television bananza tuzarau est-ce que vraiment mu province muko ba cameraman kwa radio bien television hakuna benye bien alors na bakuye kusudi tuongeze ujuzi tupate qualité ya mzuri na si tupate gisi ya kupana ma image face nyingine ba apprécier quand même. Tuliambia kama IBTC nous serons ensemble tutatumika mkono mkononi. Voilà, ndio message yetu ile kama vile wasimamizi wa photographe cameraman wenye kuongoza hapa ku Sud Kivu. Basi tunashukuru basi. Merci. Merci beaucoup président. Merci beaucoup.